baka. Tumbang preso. Tumbang preso, next. Piko. Piko. Hi guys! Konnichiwa! Let's go! Ito ay mga larong 90s. Huhulaan nyo lang kung ano siyang laro. Okay. Let's start. 1, 2, 3, go. Five. Chinese garter. Correct. Next. Tumbang preso. Tumbang lata. Correct. Correct. Next. Preso kasi nakakulong. Ano yan? Dampa. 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 Correct. Hindi ko alam na pangalan yun. Next. Dampa. Tawag ito? 4. Pula puti. Mali. Next. Sabi ko sa'yo, hindi pinabot yan. 5. May bataya. Correct. May bataya. Pula puti. Kasi pag naglalaro ng ganyan. Next. 5. Takbuhan. Takbuhan. Mali. Next. 5. 4. 3. 2. Runner. Mali. Next. Next. Tayaan. Tayaan. Yung Tayaan. Taya-tayaan. Pwede na. Sige. Mataya-tayaan. Correct. Pwede na. Taya. Mataya. Tayaan. Mataya-taya. Mataya-tayaan. Yun. Mataya-taya. Next. Runner. 5. 4. 3. 2. Nanay, tatay. Correct. Nanay, tatay. Mamat. Next. Shato. Shadow. Correct. Easy. Next. 5. Tawag yan, tago-taguan. Correct. Parang hindi ako naglaro dati. Next. 5. Sisisuhan. Ha? Chinese garter. Mali. Next. 10-20. 10-20. Correct. Hindi ko alam yun na. Raka rin na. Next. 5. Piko. Piko. Correct. Wakas! Next. 5. Nakapaglaro ako noon. 4. 3. Tumbang preso. Ay, preso. Mali. Ano ba yan? Enot? 5. 4. 3. 2. 1. Nakabunggat ng ilang 5. Baka. Mali. Tumbang baka. Tumbang baka. Mali. Next. Luksong baka. Next. Bato-batopi. Correct. Bato-batopi. Next. 5. 4. 3. 2. 1. Jolene. Jolen, correct. Nakabot mo ba? Uy. Jolen, correct. Next. Nakakablango talaga pag... Jackstone, correct. Nalaro ko yun. Next. 5. 4. 3. 2. Hindi ko nalaro yan. 1. Next. 5. Next. 5. 4. Dr. Kwakwak. Correct. Ito pa pala yun. Gumagawa ko na assignment. Next. Saranggola. Correct. Saranggola. Ay, sila pala. Sorry. Next. 5. Ay, alam ko na. Alam ko na. 2. 1. Nakalimutan. Next. Piko. Piko. Mali. Mali. Next. Sipa. Sipa. Correct. Next. 5. 4. Baybahayan. Correct. Bye-bye. Next. Dumami. 5. Turumpo. Turumpo. Correct. Next. Sungka. Sumpa. Correct. Ayan, Ko yan. suka. Paborito ko yan. Laro. Next. 5. 4. 3. 2. Yung kuya. 1. Buyan. Mali. Langit lupa. Correct. Langit lupa. Impyerno. Impyerno. Sakto to. Ano po? Next. Hindi ko alam yun ah. 5. 4. 3. Nakalimutan mo. Next. Luksong tinik. Correct. Tinik.
Lagi itong friend Next. sa laro sa labas. 5, Ang tawad dyan. 4, 3, 2, Oo. 1. Ganon. Next. Nagkalimutan. Next. 5. Chance garter. Chinese garter mali. Hindi siya. Next. Luksong tinik. Luksong tinik mali. Alam ko na. Next. 5. Luksong lubid. Correct. Luksong lubid. Hello? Diba? Di ba ano ba? Jumping rope yun? Jumping rope. Oy, luksong lubid Ano ba yung yun? Tagalog. Ano ba Tagalog? Pilipino tayo. Next. I am not a Filipino. 5. Kami dyan. Baseball. Bola miya. Mali. Next. Agawan base. Correct. Galing dyan ah. Ay, lagi nasa kalsada yan. Next. 5. 4. Kawayan. Kawayan mali. Palasebo. Ha? Palasebo. Ano? Galing. Palasebo. Palasebo. Pala? Sebo. Palasebo? Oo. Mali ang palasebo. Palasebo. Palasebo? Oo. Mali ang Mali, pala. mali, mali. Pala. Malasebo. Malasebo, mali. Next. Palasedo. Mali. Dahil sinabi mo plastido na lang. Next. Remy pa. Go, next. Palasebo. Next. Palasebo. Palusebo? Correct. Palusebo. Kailangan. Next. Ay! 5, 4, 3, Tiko, mali. Next. Alam na yan ni Kuya eh. Tumbang preso. Mali. Next. Arandaga. Ha? Arandaga yun, di ba? Ano? Arandaga. Hindi! Ito pa sa amin yun eh. Mali. Next. Alam na ni Kuya yan. Tiko, mali. Patintero. Correct. Pero yan eh. Hindi ka rin tawag sa amin yan, Arandaga, di ba? Sunod niya ako. Oh, next. Mali pala. Ano yan? 5, 4, PlayStation. 3, Jackstone? mali. Next. 5. Games, mali. Next. Ay, alam Brick ko game. Brick game. Correct. Galing ni mami ah. na. Pala yun. For the last one. Oo, yung ganun pala yun. Next. Brick game. 5. Cheese. Mali. Kiss yan. Ang saya.